Гьаж эшитген, къаст этигиз бармагъа, Аллагьны алдына ялынып, геч Аллагьым деп турмагъа. Тек баргъанча бил оьзюнг сен нетгенинг, кимге зулму, кимге яман этгенинг, кимден алып артгъа бермей къойгъасан, кимни сёгюп сёйлеп зулму салгъасан, яда гелинингни талап йылатып, къайнана, не пайдагъа барасан? Кюрлюк тутуп баргъан булан не пайда? Гечмекликни тилемеге сан этмейсен. Мен бараман деп халкъгъа сен макътанып, Аллагьынгдан не гечмеклик излейсен? Аллагь гечмей арагъызда болгъанны, эки адам бир-биринден гечмесе. Зулму этген, гечдирмей гьажгъа барма, ёлунг зая болажакъ, ону бил сен. Бил, къардашым, нече гьаж сен къылсанг да, нелер тилеп Аллагьны алдына турсанг да, 100 къой союп Аллагьгъа ялынсанг да, зулму этген адамынг сенден гечмесе, Аллагь оьзю де гечмей сенден. Аллагь сакъласын. Аллагь сакъласын. Ойлашыгъыз, барагъанлар, ойлашыгъыз. Гечдиригиз бир-биригизге. Гечдирмей баралар, кёп хабары геле, гечдирмей бара деп. Алгъанын бермей де бара деп. Аллагь сакъласын. Сакъ болугъуз, эй. Бу масхара тюгюл. Аллагьгъа гечдирме, авушунмагъа барабыз. Гьалыбызны авушдурма, юрюшюбюзню авушдурма, тилибизде сёзню авушдурма деп барабыз. Бирлер бара пеленче баргъан деп. Бирлер бара, о баргъандан сонг мен чи баражакъман онда деп. Бирлер айта, акъчам бар, барып болмай тюгюл мени. Муна олайлардан сакъ болма герек, олар юрегинден баралар тюгюл. Адам гелгени авушунмай буса, о адам гечмеклик тилеп барма. О барып боламан баргъан кюрлюгюн сындырмаса, Аллагь сакъласын. Онда барабыз биз Аллагьдан гечмеклик тилеп кюрлюкню сындырма, тилибизде ачы сёзню тайдырма. Анда гьажны къылып, таваф этип битип чыгъанда, алимлер айта, Аллагь айта деп: «Муна гьали, къулум, этгенинге, юрюшюнге гёре беремен», — деп айта дей. Шондан сен гелип авушунсанг, оьзюнг де билме боласан, Аллагь къабул этеми гьажны, этмейми.